¿Y a quién no le gustan los animales ahí en casita? Bueno, pues llegó el momento, familia bonita, así que llámele a los niños porque tenemos nada más y nada menos que estos bellos animalitos exóticos. Y bueno, para hablarnos todo sobre sus cuidados, está con nosotros Miguel Ángel de la Torre, director general de Exotic Pet Medical Center, y Talía Rojas, médico titular, que nos traen estos hermosos animalitos. Yo tengo aquí esta chinchilla. Aquí tengo esta chinchilla preciosa, que además es una maravilla y creo que me acaba de hacer pipí, pero no importa, o sentí mojado. Ay, no, pero miren nada más qué cosa tan hermosa, es un roedor, está suavecita, es un peluche precioso. ¿No muerde? Sí te llegan a morder cuando no te conocen. Oye, lo alejo. Por cierto, Chinchilla, te presento a Luz Helena, para que te conozca y no te muerda. No me muerde. Exacto, ya se reconocieron, ya saben quiénes son y ya difícilmente te va a morder. No es un roedor que tienda a ser agresivo, pero sí hay que tratarlos con cuidado en lo que te van conociendo y se va desarrollando este lazo. ¿Y cómo por ejemplo, bueno, cómo jugarías, no? Este es un roedor y muchos tienen el hámster o ya sabes, ¿no? Que son más comunes, pero una chinchilla, ¿cómo la tienes en casa? Mira, ¿Tiene que estar en jaulita o algo? Sí debe de estar en un espacio controlado, que viene a ser una jaula. Obviamente será mucho más grande que la de un hámster, ¿no? Muchísimo más grande, en donde vas a poner una rueda de ejercicio, vas a poner una madriguera, su espacio para que pueda tener sustrato, para que pueda tener bastante alimento y se pueda estar ejercitando. Es que tiene el tamaño de un conejo. Eso, casi, ¿no? Bueno, digo, los conejos hay unos conejototes, pero un conejo pequeño. Ahí tienes una bolita. ¡Ay, no! Sí, no, pero si no te mueves no pasa nada. Oye, pero además veo que Mauricio tiene otro divino, que ese sí pica. Este es un erizo. Ajá. Sí, es un erizo pigmeo africano. Está precioso. Sí, la verdad es que sí pican, tienen... toda la parte de encima está provista de púas. Ajá. Y cuando se enojan o cuando se estresan, erectan estas púas y es la manera en cómo se defienden. Por abajo es únicamente pelito. Es un sistema de defensa, finalmente, ¿no? Es para protegerse de cualquiera de sus depredadores. Se hacen bolita, levantan la púa y al momento de que el depredador lo quiera agarrar, se pica. ¿Cuál sería un motivo de estrés? ¿Que lo estén manipulando mucho, mal? Mira, principalmente ellos son animalitos nocturnos. Ajá. Entonces, ahorita está un poquito estresado. Él es muy amable, pero si en casita no sabemos que son nocturnos y por la mañana tratamos de sujetarlos, de manejarlos, seguramente se van a estresar, por supuesto. Claro, están fuera de sus horarios. Pero puedes ver el nivel de sociabilidad que tiene este ejemplar, te mete, ¿no? La coralillo. ¿No? Ay. Porque está jugando y está conviviendo contigo. En lugar de erizarse o demostrarse. Sí, está muy tranquilo finalmente. ¿Este es hembra o es macho? Es macho. Macho. Ay, tiene cara tan bonita. Oye, ¿tienes este aquí que es un... Falso coralillo. Falso coralillo, ¿no? Sí, el coralillo real tiene unos aros blancos, según yo. Exacto. Y seguro estarías ya así. Sí, bueno, sí. Y seguro esta chaparrita es una falsa coralillo. Sí, efectivamente, los coralillos tienen colores... Bueno, el más clarito es un blanco. Ajá. Estos son como más beigecitos. Y lo que te comentaba hace un rato, los coralillos originales son más pequeños y más delgaditos. Pensé que era como y se dice mucho que esta franja blanca o amarillenta va pegado al rojo. Ok. ¿No? Digo, tampoco creo que vayas tú en el campo y diciendo, ¿será falsa o será la de veras, no? No, yo la veo y corro. ¿Cómo cuánto pesa? 800 gramos. No, la verdad es que esta chaparrita está pesando 500, como 400 gramos. Ella es una adulta y... Dice Jerry que la cargues, Mauricio. ¿A qué? ¿A este? A la falsa coralillo. ¿Y cuánto mide? No tengo bronca. Llegan a medir 1,5 metros, sí, más o menos, pero no son para niños, ¿eh? Es importante dejar eso bien claro. Claro, es para un adulto que le gusta tener estos animalitos. Claro. Que quiere descubrir y conocer más sobre la relación que tenemos con la naturaleza, pero no son para niños pequeños porque requieren de manejos e instalaciones adecuadas. Claro. No son juguetes, entonces sí son muy atractivos, colores sumamente vistosos. Ni los perros son juguetes. Pero requieren de cuidados, entonces... Estos, si te fijas, se tienen que manejar muy sutil, de una forma agradable, tenerlos tranquilos. Y otra de las cosas bien importantes es reconocer que algunas de estas especies comen alimento vivo. Okay. Ay, exacto. ¿Cómo qué, por ejemplo?
grillos. No, comen ratoncitos. De hecho, esta especie puede llegar a comer otro tipo de viboritas. Ok. Entonces, ratones, ratitas, pollitos. Entonces, hay que tomar en cuenta que si no estamos dispuestos o sentimos muy feo de ofrecerle a nuestra mascota alimento vivo, pues obviamente no es un animalito para nosotros, ¿no? Claro. ¿Y el erizo, por ejemplo, qué come? Hay croqueta especial, ya balanceada. Ok. Y también se le pueden llegar a dar gusanitos o Este es grillos. roedor también, ¿verdad? No, él es ¿Este un no omnívoro. Es es un decir, su omnívoro. dieta es con base a carne e insectos. Ah, ¿y la chinchilla? La chinchilla es un roedor. Esta también ya venden el alimento balanceado en croquetas, o más bien son unos peletitos, unos pellets chiquitos. Y tienes que adicionarla con muchísima fibra. Eso mucha gente se les olvida, pero hay que recordar que hay que estarles poniendo, es paja o paja, y tienen que estar royendo constantemente para que se puedan desgastar de forma adecuada los dientes. Este también ya es eso de lo que es su popo. En ellas tienes que evitar mucho los alimentos húmedos porque fácilmente se pueden enfermar de la piel, en hongos principalmente, entonces tienes que tener un poco de cuidado. ¿Y sí lo pueden tener los niños? Eso lo pueden manejar. Mira, ningún niño que no pueda valerse por sí mismo debe de tener una mascota, ¿no? Claro. No, hay que esperar un mejor momento. Pero ya un niño que ya tiene la capacidad... 9 años, 13 años. De 9, 13 años yo creo que ya es más manejable, como siempre, bajo la responsabilidad de los papás. No es recomendable para ningún niño de esa edad. Ay, ya se comió mi pulsera. No, definitivamente. O sea, no es recomendable. Eso creo que tiene que quedar muy claro. Así es. Sí. Bajo el amparo sería y mío, el cuidado, a lo mejor de algún adulto podría claro. ser, pero no que tenga el cuidado para un niño tan pequeño. Digamos que Es no que un niño juegan. pequeño no puede. No, ni tiene la responsabilidad ni la madurez para tener, si no se vale por sí Esto es mismo, para adultos. menos aún puede tener la responsabilidad de un ser vivo en sí. sus manos. Mira, lo importante es poderlos incluir en actividades, no dejarlos a cargo de todos y todas y cada una de las actividades, pero sí incluirlos poco a poco. Increíble. Perfecto. Oigan, Muchas gracias por traernos, de verdad, A ustedes. estos animalitos que están preciosos, pero insistimos siempre bajo el cuidado profesional y no son juguetes. No son mascotas juguetes. comunes y corrientes y no son animales que deben de estar en casa de cualquier persona. Consulten a su médico veterinario. Claro, pero ¿qué creen?